Si e ta stima bo, e ta disipliná bo. Si e ta stima bo, e ta prosesá bo. I si bo ta un yu berdadero, bo ta laga bo mes wòrdu prosesá. Señor Dios, den e nòmber di Hesus, a bira tempu pa lanta i stòp di ta un kos ku parse iglesia i bira iglesia di bèrdat. Señor, enemigu no ta hunga e wega di diabel, e ta un diabel di bèrdat. I nos mester ta serio, Señor Dios, pasobra awor nos ta yunan di Dios. Nos no ta ki ku ta ni ken ku ta mas. Un tempu nos tabata deskonektá, huérfanonan, no ta tin unu pa respondé pa nos, pero awor ku nos ta den Kristu, nos ta kriaturanan nobo i tin un òrdu nobo den nos bida. Nos no ta di nos mes mas. Si nos ta komprondé e kosnan bon, nos bida ta di Dios, pasobra el a kumpra nos bida liber ku su bida. I awe, loke nos por hasi bon ta duna Dios un adorashon di entrego total. Duna Dios un adorashon kaminda E ta manda i no nos ta manipulá i hasi wega kuné. Den e nòmber di Hesus. Awe nochi sigui ku nos, mi Señor. Sigui hiba nos na e lugá, Señor, di enkuentro berdadero ku Bo. Hiba nos na e lugá einan, Señor, di kombertimiento real i no un kos ku parse kombertimiento, no un kos ku parse spiritual, Señor, pero hiba nos na e lugá kaminda Bo por papia den e kurpa aki. Si Bo ta e kabes, anto e kurpa mester sigui e kabes, mi Señor. Hiba nos einan, Señor, pa nos por ta útil den Bo mannan, produciendo frutanan, Señor, cu ta perdura. Y ora e fruta aki wòrdu primí, zeta por sali for di dje, den e nomber di Jesus. Danki y danki un bia mas pa tur cos. Amen y amen. Gloria na Dios. All right. Bon nochi rumannan, Dios bendiciona boso ricamente. Gloria na Dios. We ready? Ok. Nos ta on caba. Ok, bon, bon nochi nesnan online tambe. Lo tabata great si boso ta kinan, vooral awe nochi paso eigenlijk m'a kue e mensahe ku mi lo a predica djadomingo awo. Glad to see you. E mensahe ku nos lo a predica djadomingo awo mi mester hacié awe, paso djadomingo awo ta dia di mama. Ya, kuantu mama tin aki den? Un so? Ok, na mi tende buya y e bochincha di e mamanan aki den. Hallo. Ok, ok. Gloria na Dios. Ta sembra e dia di mama, pa sin ki mi cosecha dia di tata. Amen. Nos san sa ki dia ta dia tata si, no? Anyway. Awe nos ta bai papia di depressing of di e, no depressing, depressing, dus e primimentu, e crushmentu, e pressmentu, ya, ku ta mas o menos un, bisa parti dos di loke nos a kuminsá djadumingu. Djadumingu nos hasta kaba trempan, gloria na Señor. Nos ta bai sigui ku parti dos di dje, pasobra poniendo loke mi ta trese awe erbij lo hasi el muchu largu i por ta hopi hende lo a bai sin komprondé, etsetera, etsetera. Pero bon, laga nos ban den Mateo diestres, 31 i 32. I si por, mi por hañ'é na New Life Translation, na ingles, e otro banda na papiamentu, pa mi por splika algun kosnan. Mateo diestres, 31 i 32. Thank you, Lord. Nos tur ta aki? Nos ta ei? Bueno. Aleluya. Yes. All right. Laga nos les'é. E ta bisa ki nan, El a konta nan un otro parábola, esta Hesus, i aki nan e tabata usando vários parábolanan, storianan ku bèrdat den dje, pa splika e Reino di Dios. Anto el a bisa, E Reino di shelu ta manera un simia di mòster ku un hòmber a kohe i a sembra den su kunuku. 32. I esaki ta mas chikitu ku tur otro simia. Djadumingu nos a bisa ku e simia di mòster ta esun di mas chikitu, pero ora e kaba di krese, e ta esun di mas grandi ku e matanan di e hòfi. I e ta bira un palu grandi, asina ku e paranan di shelu ta bin traha neishi den su ramanan. Alright? Dus nos a bisa esei djadumingu i nos a yega na e konklushon, pa mi no bai ripití tur tur kos, pero tin kosnan ku mi ke aksentuá i añadí pa mi yega na the pressing itself, ya. Pero nos a yega na e konklushon ku tur kos ku wòrdu sembrá, ya, òf mihó bisá tur kos ta wòrdu sembrá. Bèrdat? I ora bo sembra algu, bo ta kosechá algu. I nos a yega na e lei spiritual, i bo ta hasta mira den natural tambe, Galationan seis shete, nos ta mira nan ku tur kos ku bo sembra, bo ta kosechá. Esei ta un lei spiritual. Lei di gravedat ta meskos. Tur kos ku bai laira ta bini abou ku sierto belosidat. Ta bini abou ku sierto peso. Nos tur haña esei un poko na skol. Dus e lei di gravedat ta asina. Bo no por kibr'é. Dios ta e úniko ku por kibr'é. Pero e ta un lei, e ta un lei natural ku nos ta mira funshoná, pero asina ei tambe tin leinan spiritual. Dus, tur loke wòrdu sembrá tin su kosecha. Bo por spera e kosecha di esei. Djadumingu nos a bai te den e Tèstamènt Bieu, nos a wak den Génesis kon Dios a asta planta e hardin di Edén. E no a krea e hardin di Edén. E palabra ta spesífiko, plant'ele. Right? Dus, bisando esaki den forma di lei, nos ta wak ku nos no por bypass e lei aki. Nos no por shortcut e lei aki. E ta un lei ku ta wòrdu apliká i e ta loke e ta. Dus un bia mas, tur kos den un forma di simia ku wòrdu sembrá, sea ta un pensamentu, un akshon, un aktitut, lo produsí un kosecha konforme su tipo. Bo no por sembra maldat i saka bondat. E no ta bai. Bo no por hinka den bo kunuku simia di apel anto spera yambo. It don't work like that. Bo ta kosecha e loke b'a sembra. Asina e ta. I, i, djadumingu nos a wak ku, ok, mi bida ta un simia. Dus awor mi tin wak, no mi akshonnan so, mi pensamentonan, pero henter mi bida awor mi tin ku wak e komo un simia. I kòrda bon e versíkulo. E mas chikitu, pero ora e krese, e ta bira esun di mas grandi. Amen. Dus por ta bo ta wak bo mes chikitu, pero Dios a pone den bo grandesa. Dus nos por bisa ku den un simia tin un bida skondí. Tin kosnan ku Dios a pone den nan skondí i te ora ke no wòrdu sembrá bou di un tera, lo bo no mira e manifestashon di loke ta skondí den e simia ei. Tur hende ta komprendé esei? Nos a wak Juan 12 djadumingu pasá ku unless bo kue e simia ei tir'é den e tera, e no por muri i djei transformá i bira un mata. E tin ku haña un tera pa e por muri i transformá i bira un mata. Amen? Anto akinan nos a saka e prinsipio di mira Hesus komo e simia. Hesus su bida tabata un simia ku mester a muri na e krus di Kalvario pa por a kosechá salbashon pa henter humanidat. Gloria na Señor. Amen. Dus, Si Hesus no a wòrdu sembrá den e proseso di e krus, lo el a keda inútil, lo el a keda sin produkshon. E salbashon lo a keda kontení den dje. Pero e no a bini pa djis kana rònt i keda kana rònt, el a bin pa muri asta. El a wòrdu ordená pa Dios pa e muri, pa e por a produsí salbashon pa mi i pa bo. Kuantu ta gradesido pa esei? No hunga ku bo salbashon. No hasi wega ku bo salbashon. No negoshá bo salbashon pa un ratu di plaser. El a kosta Hesus su bida. No bai wak hende. No bai wak kiko e pastor hasi ku bo òf kende hasi kiko ku bo, bo mama ku bo yunan. No! Wak riba Hesus. Focus bo mes riba Hesus. Tuma su ehèmpel ora el a muri pa bo. E tabata intenshonal. E no a wak un molèster bayendo pa muri pa bo. El a mira goso ora el a bai pa muri pa bo. Aleluya! Juan diesinku un, nos a wak ku Dios ta e gran kunukero. I e gran kunukero aki, Salmo unu, a planta nos den un korida di awa tremendo. I e korida di awa yama Jesucristo. E, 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 e kaminda el a planta nos akinanan tin awa. I e awa ei ta brota di paden bin pafó. Mi ta papiando di e Spiritu Santu awor akinanan. For di bo paden riunan di awa bibu ta bin pafó pasobra bo ta plantá den Cristo Jesus. E gran kunukero, Dios, Dios Tata, a plantá bo den dje. Awor skucha mi bon, ora bo ta plantá den Kristu, bo a haña bo berdadero identidat. Ántes nos no tabata un pueblo, ántes nos ta separá, ántes nos tabata huérfanonan. Bo por ta tin e mihó tata na mundu, gloria a Dios p'esei, pero sin Dios bo ta tòg un huérfano. Ora bo a bin den Kristu, bo a bira un kriatura nobo, ku otro palabra, awor ami abo ta yunan di Dios. Yu ta impliká ku tin un tata ku ta kubrí bo, un tata ku ta pasa paternidat òf kier pasa paternidat na bo. Ku otro palabra, ora nos ta papia di paternidat, tin un sentido di aseptashon, no un sentido, un plenitut di aseptashon. Mi ta stimá, esei mi ta. Esei ta mi identidat. Mi ta un yu di Dios i esei ke men ku mi Tata stima mi. No tin duda den esei. Esei ke men ku mi Tata aseptá mi. Esei ke men ku mi ta gosa di su protekshon. Mi tin su protekshon. Mi ta sigurá tur e kosnan mi tin. I djei e ta hinkabo den e struktura ku yama iglesia. So e no ta bypass su propio palabra. Dios no ta hasi esei. El a yama su iglesia, e mes a dun'é nasimentu. Nos ta bai selebrá Pentekostes na e momento ku e apòstelnan aki, e disípulonan aki ku tabata den aposento alto, a haña manifestashon di e Spiritu Santu, e dia ei e iglesia a nase. E dia el a nase. Anto bou di e struktura di e iglesia ei, el a yama nos ku propósito. Dios awor mi sa ken mi ta. Pero awor, den e struktura di iglesia, i no lòs di dje, den dje, dor di dje, mi sa na unda mi tin ku hasi mi yamada. Mi sa kon mi tin ku hasi mi yamada. Mi sa ki ora mi tin ku hasi mi yamada, i mi sa presis tambe ki mi yamada ta tambe. Bo sa anta aki? Na Iglesia Jesucristo komo kabes a duna sinku funshon pa ekipá e iglesia. Pa iglesia no ta dis un kos ku ta pariba pabou, pa loko, ni nada dje eseinan. Ya. E por ta funshonando un tiki fastioso tin ora, si iglesia no ta perfekto, pero tin un guia, tin un ideal, tin un patronchi ku si nos sigui el e bon, nos lo no mira un iglesia perfekto, pero si un iglesia saludabel. Aleluya, gloria na Señor. Dus mi bida ta un simia i den e simia ei tin grandesa. I e grandesa ei tin ku manifestá su mes. Esei ta lei di Dios. Asina e ta. Awor, e bida den e simia aki, guess what? Ami tin ku maneh'é. Ami tin ku mayordomis'é. Mi mester ta un bon steward di mi propio bida. No tin otro manera. Dus mi mester sa kon maneh'é. Awor mi ke mustra boso awor aki nanan Hesus den un dos senario, tin hopi senario pero mi ta bai dis usa dos ku bosan konosé bon, ya, Mateo tres, diestres bin abou pa dieshete. Nos ta mira aki nanan kaminda Hesus a yega na e lugar kaminda mester a wòrdu boutisá. Anto Juan Boutista tabata einanan ta boutisando hende. Mateo tres, diestres pa dieshete. Mateo tres, diestres pa dieshete. E ora ei Hesus a yega for di Galilea na Hordan serka Juan pa e wòrdu boutisá dor di dje. Esei ta e plan. Saki ta e meta. Saki ta pakiko Hesus a kana yega enanan. Dieskuater. Ma Juan kier a trata di strob'é. Palabra mes ta bisa. E ta einan e ke strob'é. Ta ami mester wòrdu boutisá dor di bo, anto abo ta bin serka mi? Awor, si Hesus tabata emoshonal, falta di boldness. Ku un obediensia raro, waki waki, sin karakter, sin rais, si el a manehá su simia malu, si e no tabata bon plantá den e boluntat di Dios. So e promé versíkulo ta bisa pakiko e enkuentro aki mester a tuma lugá. Bo sa anta aki? Dus den dieskuater a bin un manera un distrakshon, a bin manera un kurva dje enemigu. I nan a bisa bo, semper enemigu lo manda su kurvanan, pa abo mester sa manehá. I hende ta, si enemigu esei, enemigu esei. No, bo entiende, si semper e ta bèk, bo mester sa gara e kurvanan. Bo mester sa wak e kurvanan. Bo mester sa kon manehá e kurvanan. Bo paña dos strike, pero wak pa e di tres bo dale. Bo por tin un bola dos strike mes. Wak pa di wak pa di cuatro bala cu ta bin bo haci algo cune. Tin hende aki den? Alright. Ban sigui. Ma Jesus a contesta y bis'é, Permiti esaki awor, pasobra di e manera aki ta toca nos di cumpli cu tur husticia. Y e ora ey El a permitié. Dus ku otro palabra, nos no ta bai hasi loke bo kier, Juan. Bo ta mi brother, bo ta mas grandi ku mi, bèrdat? Bo a bin mi dilanti, antisipá mi kaminda, pero nos ta stick to the plan. Nos no ta bai hasi wega akinan. Nos no ta bai hunga ku e boluntat di Dios. Bo sa ku tin hende nan karakter ta straño, no? Nan ke ta bon ku tur e, Ok, ok, ban desobedesé Dios pa e biaha aki. Dis pa keda bon ku hende. No, sina no. Sina no. El a usa amor, el a usa tur kos, pero nan a hasi e boluntat di Dios. Usa loke bo tin ku usa, pero wak pa bo sali for di e krusada ei ku Dios su boluntat na promé lugá. That's it. I asina e djeseis nos ta mira tras di e obediensia el a wòrdu boutisá. Hesus a sali for di awa i wak Dios a agradá den esaki. Awor, bo ta lesa kinanan ku e Tata, e Spiritu Santu ta dinan den e palomba i e Tata ta papia un koi na Hesus. Dus, akinan e Trinidat ta bini huntu i funshoná. Asina i tambe kada bes ora ami abo hasi e boluntat perfekto di Dios, shelu ta habri. E Tata ta wak. E Tata ta papia den e nòmber di Hesus i e Spiritu Santu den bo ta korespondé bèk na bo Tata. Wak e kosnan asini. Kada bes ku mi hasi e boluntat di Dios, asta kontra di tur hende su opinion, tur hende su pensamentu i whatever, mi ta trigger shelu pa para mi tras. Ora tur hende ke divorsiá, abo ta para pa matrimonio. Ora tur hende ke abortá yunan, abo ta para pa e santidat di bida. Haleluya! Si Dios ta ku bo, ken por ta kontra bo? E yu pródigo, ora el a sali bai fe kas, Bo wak e tata kore bai su tras? I kuantu e tata ta stim'é? Masha hopi mes. Pero e yu mester a pasa un proseso di duelo pa e por a haña balor di e lugá ku el a sali i laga bai na un mal òrdu. Si e tata kore bai su tras, bo ta kere e yu ki lo haña un lès? Nunka. E tata ku doló den su kurason a lag'é bai riba su mesun boluntat. I kiko Beibel ta bisa? Pa bou ayá su kabes a bin bei. I el a tuma tempu. Tin bia ora nos hasi kosnan straño, nos mester tempu pa bin bei. I nos no mester malkriá. Nos no mester añadí n'e problema ku tin kaba. Bo sa anta aki? Right? Dus, kada bes ku mi para pa e boluntat di Dios perfekto, mi ta aktivá shelu pa e habri. Tin hende ta kere ku nan dispara aki bou grita, Shelu habri! Ya, bo ta malamente den piká, bo ta kana hasi yen kos straño, desonra, deslealtat, ku yen kos. Shelu habri! Ke ta grita bo bai numa? Ta bo obediensia, ta bo aktitut, ta kon bo ta hasi e boluntat di Dios ta habri shelu. No bo gritunan ku bo paña, ku bo kara bunita, ke kosnan ei. Koni no ta ni spanta diabel. Bo no ta impresiona yu hende ke kosnan ey. We need to be real guys. Mi no ta rabiá tampoko, by the way. 17. 17. Sí, toch? Tin un pida mas. Ya ta un bos aki na e Tata a konfirmá tur kos, mi tin goso den dje. Ku Dios papia semper ku goso over di bo bida pa motibu di bo obediensia. Amen? Den nòmber di Hesus. Gara ku nan kurashi. Bisa no, den tempu malu aki, ami no ta bai hasi ku e kens. No ta bai hasi ku e kens. Mi ta bai para pa loke ta korekto. Awor Mateo tres, esaki a pasa. Hesus a sali for di awa, uf, kuminsá kana. Mateo kuater, e ta wòrdu tentá, e ta wòrdu guiá dor, Mateo, laga nos wak, mi usa mi mes palabranan ta sali muchu krioyo. Mateo kuater versíkulo unu. Akinan Hesus mesora, e Spiritu di Dios a gar'ele i hib'ele unda? Na e universidat di tur universidatnan. Bo sa kon yam'ele? Desierto. Atei. E ora ei Hesus a wòrdu hibá den desierto. No Harvard. No G-seven. No, el a wòrdu hibá den desierto, guiá dor di e Spiritu di Dios pa wòrdu tentá dor di diabel. Dios a purpose pa e ta asina. Asta Hesus mester a siña obediensia. Bo por busk'el den Hebreonan. Asta Hesus mester a siña. Si e mester a siña obediensia, kuantu mas nos? I bo ta wak ku Dios no a mand'é un paraiso, e no a mand'é Eagle Beach, e no a pon'é den e suite di Ritz Carlton. Unda el a mand'é? Su úniko yu. Desierto. Awor por ta den desierto tin un oasis ku kuminda ta ward'é ku koi bebe. Manera nan ta hasi piknik kanti laman pa e boya. Ha? Awendia Ritz Carlton ta bin serka bo. Gloria a Dios. No. El a bai nan pa baño, el a wòrdu wòrdu tentá. I no dor di ken ku ta? Dor di diabel. Dor di diabel. Nos ta wak kuater nivel di diferente tentashon. Su obediensia wòrdu poní na prueba. No tabata fásil, pero wak e resultado di Lukas kuater, e mesun historia den Mateo kuater, pero tin mas detayes den Lukas kuater. Ok, ban den Lukas kuater, diestres i dieskuater. Lukas kuater, diestres i dieskuater. I ora diabel a kaba ku tur su lista di tentashon, el a lag'é pa un tempu. Osea, no a logra nada. Haleluya! Ku bo bida por ta meskos. Ku bo bida por ta meskos ku enemigu, bèrdat, ta bati bo, suta bo tur style, pero e por gara bo. Into ken ta esun ku ta move? No abo, e. E ta ala kita fe bo, paso ken por ke gai aki? Ken por ke muhé aki? Nin por kuné, ma saka lo mehor di fierno i ainda ta riba su pianan pará. Uh! I el a lag'é pa un tempu. Enemigu ta bai bin. E ta bai bin. E no ta bai laga bo. Bo tin un yamada riba bo bida. I den bo tin grandesa. No ta dis laga bo bai. Komprondé e leinan spiritual. Versíkulo dieskuater. I Hesus a bolbe na Galilea den poder di su karni. No. El a bolbe Galilea ku un buki grandi yen di kos ku el a siña den desierto. El a bolbe na Galilea ta predica. No, el a bai den e poder di e Spiritu. Algo a pasa den e desierto ei. Algo a pasa den e desierto ei. I wak bon, e simia awor a kuminsá manifestá rama, tronko, blachi, fruta. Ya? Anto loke tabata skondí a kuminsá bin na kla. Pero promé ku el a bai públiko, el a pasa su proseso promé. Tin hende ke bai públiko sin pasa e proseso. Tin hende ta papia bon, hasi bon, pero nan no ta prosesá kompleto ainda. Tuma bo tempu, no hay purá, Speedy Gonzales, tranquilo, laga Dios prosesá bo. Pa ora e enemigu bai bin, e no haña un buraku, un krak. un kaminda ku e por drenta i kibra bo na wèrki. Watch out. Esei ta bai bin. Pero laga semper ku e bin bèk, e sali mas frustrá ku e promé bia. Kuantu ta glorifiká Dios awe nochi? Dus mi mester por manehá ami mes komo simia bon. Mi tin ku hasi kos ki bon. Mi tin un identidat pa krese den dje. Mi ta, pero awor mi tin ku bira ainda. Mi ta, legalmente mi ta un yu, pero mi tin ku siña e reglanan di ta un yu. Mi tin ku siña e òrdu di ta un yu. Mi tin ku bira manera Jesucristo. Mi ta yu, pero ainda mi no ta manera Jesus. Mi ta den komienso di mi karera pa traha riba mi dente. Mi mi ta kaba, pero mi tin kosnan pa bira. Tin kosnan pa keda kla den mi bida. I e proseso pa bira ta importante. Mi tin mi propósito tambe ku mi tin ku deskubrí i traha riba dje. Amèn? Gloria na Señor. Dus, tur esaki ta mi responsabilidat. Mi tin ku manehá mi bida di simia bon. Mi ta un simia, den mi tin grandesa. Dios a pone pa ami maneha e kos ei bon. Sombra bo bida, bo tin bai duna kuenta di dje. Identidat i propósito den un simia solamente por wòrdu desaroyá bou di tera. Bo tin ku bai bou di e tera. Bo tin ku wòrdu sembrá. Bo tin ku wòrdu plantá. Bo ta plantá den Hesus, pero bo mester ta plantá den e komunidat di iglesia tambe. Mi ta bezig ku paketenan pa train e lidernan di iglesia pa kana den e sinku funshonnan i tur e kosnan ei. I parti di e training ku ku nos ta bai hasi ta kaminda hopi hende ta kere Pablo a kana komo un llanero solitario por ai su so. No! Palabra ora bo les'é den detayes bo ta mira ku Pablo a nase den komunidat, meskos ku Hesus. Pablo a wòrdu mandá for di un komunidat i Pablo a bin bèk na e komunidat. Tur kos di e Reino ta funshoná den komunidat. E no ta kuestion di ku aki bo iglesia lokal tantu bo ta kana banda di dje. E koi ta masha peligroso mes. I e otro kos ta, Eiden tin paternidat. Aki no. Aki bo ta manera un huérfano. Dios ta riba bo, bèrdat, pero Dios ta dis, Warda pa bo someté bo mes na loke El a pone pa bo kana bou di dje. Hopi hende ta kana na banda di iglesia. Bo no por hasi e kos ei. Pasobra bo tin un spiritu independiente ku bo. I un hende ku ta independiente tin problema ainda ku e huérfano ku Hesus a saka bo for di dje. Huérfanonan no ta gusta duna kuenta. Huérfanonan ta pensa ku mi so ta na e mundu aki i no tin un hende pa respondé pa mi. Esei ta lora pasa den nan kabes. Mi por hasi ki mi ke, kon ku mi ke. Don't do that. Esei ta altives. Esei ta orguyo. Esei ta karni. Amen? Por kuminsá bira fastioso, pastor. Un ratu. Ya? Awor, m'a papia awor di identidat i propósito, pero promé ku bo yega propósito, m'a menshoná vários bes den vários predikashonnan ku m'a hasi, ku Dios ta duna bo bo identidat promé. Ta bisa bo ken bo ta promé. Ta siña bo ken bo ta promé. E identidat ta bini di e Tata primeramente, pero den e iglesia el a pone figuranan paterno, ya, pa duna bo paternidat. Dus, Dios Su diseño pa cuida nos ta con perfecto, en bo bay fout. Anto entre e dinamica cu e figuranan paterno aki y yunan, e dinamica ey mester funciona. Un tata mester sa con pa ta un tata, pero un yu tambe mester sa kikamente un yu. Mester sa su lugar. Bo no por cana riba e cabes di bo tata ni banda di bo tata. Bo tin cana bou di dje. Si bo no por, bo tin cu wak con bo ta bay haci. Esei no ta funciona asina. Si bo bo ta sinti cu bo sa mas cu e e tata di e cas, then the problem is not with the father, the problem is with you. Si mi ta sinti cu mi sa mas cu mi pastor, mi tin un problema. De hecho, Bijbel ta bisa tambe, e studiante hamas por ta mas. ku e maestro. Un regla e ta, un lei e ta, bo tin ku humiliá bo mes òf bo tin ku wak kon bo ta hasi. Pero den e kas ei abo hamas lo por krese si bo tin e denki ku mi ta mas ku tur hende. E no ta bai asina. Dus e dinámika ei ta un dinámika hopi serio, ta un dinámika hopi importante. Den e dinámika ei tin entendimiento profundo di e palabra. Den e dinámika ei tin sumishon. Den e dinámika ei tin humildat. Den e dinámika ei tin un, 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 bisa, un forsa di boluntat asta kontra di bo propio orguyo. Bo ta papia dirèkt na bo grupo i bisa, Bo ta sera bo boka awor. Bo ta stòp. So bo ta, bo ta belemmer mi, bo ta stroba mi di krese kada bes ku bo habri bo boka. Sht! Someté bo mes. I someté no ke men pip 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 pip, bo sa sa ya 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 ya. E koi ta unreal. E koi no ta someté, e koi ta un kos straño. So e ta un, e ta un disfras di orguyo. No! No. Tur hende ki den mi ta kere mayoria ta ta tata of mama. Kon e relashon ku bo yu ta? Tur kos ku bo bisa bo yu ta hihihihihihihihi. No, al kontrario. Ta purba bringa bo. Defende su kaso den un sentido, pero tòg tin e rèspèt. Aminda bo por pasa paternidat na e yu, foral si e yu tin un komportashon bon. Di mes ora e bai na ekstremo robes, desonrando bo y etc. E, e, e ta na su desventaha. Asina e ta. Dus, mester tin lealtad, mester tin seriedad. Si no, e dinámica no ta bay funciona. Apostel Pablo, cu tur su yunan spiritual, e tabata yama esnan ho na nomber, bo por lese. Den Timoteo, e ta bisa, Esaki ta mi yu. Den otro bes bisa tal. I e tabata su yu spiritual, pero e no ta ta rekonosé komo yu spiritual. I de echo lo bisa, Esaki a bai laga mi. Señor, no konta e kos ku e ta hasiendo kontra mi akinan. Òf, Señor, pag'é konforme su echonan, òf kosnan asina, etsetera. I otronan a bisa, Esaki ta mi yu. Esaki ta mi yu berdadero, my true son. Ya? Dus, tur esei tin. Tur ta pará skibí, no ta kosnan ku ami inventá. I bo tin wak bon, pasobra den e dinámika aki bo tin ku produsí yu i no produsí e huérfano. E huérfano ta loke bo ta lagando i e yu ta kaminda bo ta bayendo. Aleluya! Amèn! Danki pa un aplous i mei. No pa mi, pero yes. Bo tin ku manehá ofensanan bon. Bo no por laga ofensa gana bo. Bo no por laga distrakshonnan manera esun di Hesus ku Juan i Nana. Tin kosnan ku lo bai bin. Enemigo ta bai purba, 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 e ta kansa, e ta bai, pero e ta bolbe bin bèk. Bo mester sa manehá e kosnan aki. Ya? Dus, no solamente ta e bida den e simia, pero e ta tambe e maneho di e bida ku ta den e simia i bo tin ku hasi el e bon kontra distrakshonnan, eskusanan, e huérfano. Pablo mes a bisa, Wèl, e bon ku mi ke hasi mi no ta hasi. Nèt e bon ku mi mester hasi mi no ta, mi ta end up ta hasi nèt kontrario. Esei ta e huérfano luchando kuné, no? El asta bisa, Ken ta yuda un miserabel aki? Bo por lesa den Romanonan shete, interesante, henter e kapítulo ei ta interesante. Foral te abou ta bisa, Ken ta yuda un miserabel aki? Nan ta menshoná Jesucristo. Jesucristo. Ya? E huérfano ta bai trese den bo ku bo no ta stimá. E ta bai trese den bo inseguridat. E ta bai bisa bo bo no ta aseptá. No, esei ta e grupito elegí. Ami no. Kosnan asina ta pasa den e mente huérfano. Ya? I e lucha ei, abo tin ku luch'é bon. Abo tin ku deal kuné. Abo mester bai buska e presensia di Dios i bisa, Señor, mi no ta aseptá esaki, pasobra mi ta un yu di bo. Amen. Bo no por blame niun hende pa sinti asina. Mayoria di bia, 99, ta nos mes ta yama e konikinan ariba nos mes. Amen. I ke esaki mi ke bisa ku, hey, keda plantá, keda bou di e tera, desaroyá raisnan. Abo ta doño di bo bida. Ya, meskos mi ta kana saka mi mes di un tera bai pa e otro. Disidí tambe pa keda den un tera for once and for all. Amen. Pablo a yega na e lugá i bisa, Uh, e sumpianan aki, nan tin mi kansá, Señor. Tres bia el a bisa, Señor, saka e sumpianan aki for mi. Señor a di, No, mi grasia e sufisiente pa bo. Wanta nan. I e mes ta bisa, E sumpianan aki t'ei ta pa mi no bira alsá pa motibu di e revelashonnan ku Dios ta dunando mi. Pues tin bia, tin pruebanan ku bo ta den i nan ta einanan poni pa bo keda trankuilo. Pa bo saka mas ainda for di e simia, amen, ku bo bida ta representá. Duna Dios gloria awe nochi. Mi ta bisa keda plantá pasobra bo por saka bo mes di e tera. Dios no ta bai para bo. Dios no ta bai bisa bo, Dios no ta bai kue manera un baranka pone riba. Pa! Ok, bon bo sali mas. No. Ora bo ke sali, bo ta sali. Bo ta di sali. Pero e komprondé ku bo a limita bo mes, bo a stroba bo mes. Bo a daña pa bo mes. Bo a retrasá bo proseso bo mes. E bida den bo inanan ku solamente lo manifestá den tera, bo a limit'é. Pasobra bo a habri e tera i bisa, Mi no ta gusta e tera aki. I'm coming out. Mi no kier ta aki bou mas. Mi no ta gusta e tera ku mi ta den akinanan. E palabranan ei ta peligroso, pasobra ora bo ta sinti ofendí ku e tera riba bo, bo ta ofendé esun ku a pone e tera riba bo, Dios, e Kunukero Mayor. Keda plantá ta impliká ku bo ta manda rais abou promé. Kiko ta sali for di un simia promé? Blachi? No, pasobra blachi no por alimentá nada rondó di e simia ei. E promé kos ku tin ku sali ta rais. E rais tin tenglanan i e ta E ta buska e awa di awa bibu, e awa bibu, e awa bibu. E ta busk'é. Koridanan di awa, e koridanan di Señor, esei e ta buska. I abo ta esun ku ta hib'é nan. Abo. Dia ku bo no ta bin iglesia, e dia bo a kis pa laga e raisnan sin awa. Dia ku bo no a lesa bo palabra, esei ta e dia ku bo a kis pa no, pa e raisnan no haña e awa ku e mester. Dia ku bo no hasi orashon, dia ku bo no adorá, dia ku bo no bini Hour of Power, awor aki nan mes. Amen? Ta ta momento pa e rais ei haña su alimentashon, su nutrishon, pa e blachinan por bria, pa nan por manifestá e grandesa ku ta skondí den bo. Pero si bo no ta intenshonal, serio, sometí, humilde i etsetera, nada no ta pasa. E mati bambu, promé ku bo mira bambu, e ta manda rais te abou ayá. E ta midi bon. Boi teri nana, bo no ta mira nada. Despues di un ratu e bambu ta sali. Mi a komprondé ku e bambu su rais ta mes profundo i hanchu ku e mata mes ta. Dus bo por bati e bambu i ku tur sorti bientu, e ta bai yun kaminda, pasobra su raisnan ta bon fundá. I asina nos mester ta den Kristu Hesus. Aleluya! Dus mi mester brasa e proseso di simia. Mi mester ta un hende ku un mentalidat di simia. Mi mester haña goso den mi proseso. Pastor, di unda bo a saka e kos ei? Hebreo diesdos versíkulo dos. Hesus ta nos ehèmpel. Awor aki mi ta e papia di un hende mas ku no ta Hesus, e ta nos mihó ehèmpel. Hebreo diesdos versíkulo dos. Fihando nos wowo riba Hesus, e outor i kumplidó di fe, kende pa motibu di e molèster poní su dilanti a soportá e sufrimentu di e krus. No. Kiko ta tin su dilanti? E krus tabata un lugar al estilo Ritz Carlton? Huh? The cross was a horrible place. E ta e lugar di mas horrible. E ta e proceso di mas horrible pa hende haña castigo. Te awe. Awor aki kia ta cinco estrella y mei compara cu e cruz. Bo sa anda aki si? I kiko Hesus a wak su dilanti? Mi ta bisa bos e krus, el a soportá e sufrimentu di e krus, pero ku goso su dilanti. goso su dilanti. He endured the cross with joy. E no a haña un ofensa. E no a haña un ofensa den e proseso ei, pasobra e mester a bai dor di e krus. Niun momento so no a laga e proseso ei ofend'é. E ta tin goso, pasobra el a mira nos tras di e krus salbá. Gloria na Señor! Aleluya! I el a mira ku e lo a agradá e Tata. El a mira ku tras di e krus e Tata lo ta agradá, meskos ku e proseso metikuloso di Juan bin di ariba, desierto i etsetera, etsetera. Bo sa ante ei si? Duna Dios danki pa e tera ku ta riba bo kabes. No ta yun hende a pone riba bo kabes, ta Dios a pone riba bo kabes. Si bo no ta gusta tende kosnan ku bo ta tendiendo, puntra bo mes ku si bo bai un otro kaminda, hende lo tin e kurashi pa bisa bo e kosnan ku bo ta tendiendo ku bo no ta gusta tende, pero bo mester tende. Mi a yega na un momento den mi matrimonio ku mi di, Saki ta e kasá di mi bida. E tipi karakter ku mi tin, tur e otronan ku mi yega konosé, nan no tin e guts ku e muhé aki tin pa bisa mi kos manera e ta. E ta un kasá i e ta un bon kasá. I mi no ke pa e kambia den e parti ei. So si e kambi'é, ama ku e awa. Si e bai sinta mete ke tera ei riba nan riba mi kabes, ma ku e awa. Mi no ke pa mi pastor kambia tampoko. Mi pastor ta un nice person. Pero ora tin un kos ku no ta bon, e dede ta bin dirèkt den bo kara. Awor tin hende bisa, Wou, e ta hinka dede den mi kara! Hey, baha bo orguyo su tono, bah'é, slow down. Si e ta korigiendo bo, no wak e dede, wak e korekshon ku ta bin djariba dor di dje na bo. So otro lo no tin e kurashi pa hasi esei ku bo. I mi pastor ni miedu pa bisa mi kos manera ta te dia djawe. Exactly! Esei ta un bon punto pasobra den e mensahenan ku mi ta tresiendo aki, ku no ta mensahenan fásil, mi ta konsiente ku nan no ta fásil at all, at all. So ta un demanda ta wòrdu pone awor aki riba iglesia pa bira yu bou di tatanan, tata den shelu i mayornan spiritual. I orguyo ta e promé kos ku ta bin para kontra. Dus bo ta haña dos tipo di reakshon. Ripará un reakshon e pastor ta tira palabra. Pastor ta kiko, pastor ta esaya. Pero otro, manera djadumingu, manera mi a kaba akinan, mi a haña un reakshon, Danki pa e palabra ei pasobra el a bendishoná mi. Mi ta tin mester di tende e palabra ei. Esei ta un yu. Dus un yu semper ta wak e bon. E no ta wak manera esun ku a kue e un talento bai skondé. Anto ora e demanda bin riba dje kiko bo a hasi ku e talento, el a kuminsá piki pieu di e shon. Mi ta sa ku bo ta un hòmber kruel. Mi ta sa ku bo ta demandá kosnan ku bo mes no a trape. Mi sa bon bon ken bo ta. Pues el a bai piki pieu. Pero e no a komprondé kiko Dios ta ta hasiendo. Esei no ta un yu, esei ta ta un huérfano den su kos. Don't be that. Don't do that. No cuestiona e tera cu Dios a pone riba bo cabes. Ta cu amor El a pone riba bo cabes. Y si Jesus por a traspasa e cruz aki cu goso, ami abo tambe mester por haciel. El a bisa, Bendiciona ta esnan cu no ta tuma ofensa pa causa di mi. Lucas shete bintitres, nos a wak e djadomingo. Nan no ta tuma ofensa pasobra nan tin ku sirbi mi, sigui mi, sakrifiká pa mi. E no ta un ofensa pa nan, al kontrario, nan lo ta bendishoná. Dus mi tin ku wak kon mi ta deal ku mi ofensanan, ku mi issuesnan, pa mi no saka mi mes for di un proseso ku ta sumamente importante pa e grandesa den e simia ku ta mi mes manifestá su mes. Sante? Alright. Juan diesinku ocho. Ban wak awor pasobra mi a yega na un lugá kaminda awor mi ta un mata i e mata ei no por keda sin produsí fruta. Juan diesinku ocho. Den esaki Hesus ta bisa, Mi Tata ta wòrdu glorifiká ku boso. Ken ta boso? Nos ta karga hopi blachi sin fruta. No. Ta sali bisa ku bo ta karga hopi fruta i asina ta demostrá di ta kiko? Mi yunan, mi disiplonan. This is a demand. Koki ta un demand, esaki no ta un un rekomendashon òf un sugerensia, e ta un demanda. Mi ke mira, despues di mi invershon na e krus, fruta sali fe bo. My God. I no djis fruta, pero ta bisa hopi fruta. Hopi fruta. Hopi fruta. Efesionan 4 diestres, ban wak un rato asina. Efesionan 4 diestres. Te ora nos tur yega na e unidat di fe. De echo, ban les'e di djesun bien bon un rato. Efesionan kuater, djesun bin abou. Sorry, ma bula un pidi na mi. Laga nos wak na ingles, e New Life Translation na djesun. Pasobra e ta splik'é mihó i nana den un ingles básiko. Pero na papiamento ta bisa, El a duna, dus Hesus a duna na su iglesia, wak kinan, now these gifts Christ gave to the church, dus Hesus, e kabes di iglesia, ta duna su kurpa kiko? Donnan, funshonnan, anto nan ta sinku. E ta bisa, algun lo ta apòstel, profeta, evangelista, pastor i siñadó. Kada un tin su ròl. Ku otro palabra, el a pone esaki pa iglesia produsí i karga hopi fruta. E meun prinsipio den Juan diesinku ta aki den nan tambe, pero awor ku otro palabranan deskribí, but the same thing. Un disiplo ta karga hopi fruta, asina ta. I bo por karga hopi fruta pasobra Dios a diseñá e iglesia asina aki. E kabes ta bisa e kurpa, Mi ta dunando bo akinanan sinku ministerio, sinku funshon. I e ta bisa pakiko tambe. Versíkulo diesdos. Nan responsabilidat ta pa ekipá e pueblo di Dios. To do his work and build up the church, the body of Christ. Esei ta nan propósito. Dus mi por karga fruta, tin un diseño pa mi karga fruta, tin un struktura. Ora mi ta bou di dje, mi lo yega na e lugá di karga fruta. Pero si mi kana banda di dje i mi ta bringa kuné i mi ta asina kuné i whatever, bo por lubidá fruta. Diestres. This will continue until. Dus e no ta stop. Dus Señor no ta buscando perfeccion manera nos conoce perfeccion, e ta busca pa su curpa ta saludabel. Pues e ta papia di un proceso akinan. E ta bisa esaki lo sigui te ora. I e palabranan klave ta akinan wak, Konosimiento di Jesucristo, unidat den nos fe, madures den Señor, i tur esaki ta measure up to the full and complete standard of Christ. Ki un plenitut ku Dios ke pa mi yega na dje! Dios ke pa mi haña su plenitut. E no ke pa mi haña kachi kachi, borona. E no kier e kosnan ei. Esaki ta e palabra di Dios, rumannan. Mi no por, ta mi ta hasié malu, mi no sa, pero esaki t'e. Mi no por lesa otro kos. Awendia nan ta bisa, no, pastor no ta di Dios. Di unda bo a saka e koi? Bo no abri palabra di Dios nunka anto? El a dun'é. No esei so, e ta bisa bo tambe esaki ta pa motibu pakiko nan ta aki, i esaki ta sigui asina aki te ora. Dus si tanten no tin unidat, e ta sigui. Tanten ku no tin konosimiento di e Yu di Dios, e ta sigui. Tanten ku nos no yega n'e midí di e statura di e plenitut di Kristu, tanten ku no tin madures, e ta sigui. Until. Until. Dus Dios ta hopi serio ku su iglesia. Hopi serio. Dus di e simia di mas chikí te na e grandesa, te na e plenitut, te na karga, kiko? Hopi fruta. Awor pakiko mi ta produsí fruta? Mi ta produsí fruta pa asina kinan e proseso di e fruta produsí, ata e palabra aki, zeta. Den e Palabra di Dios nos ta wak ku ora un hende ta wòrdu ungí, semper tin zeta presente. Zeta ta representá e unshon. Ungimentu ke men ku bo ta frega e zeta ariba algu. Ora David a wòrdu ungí komo rei, zeta a wòrdu bashá riba su kabes. E e unshon pa hasi e trabou a a wòrdu helos ariba su bida. I esaki ta representá dor di e zeta. I e zeta por wòrdu produsí solamente dor di e proseso di près, e proseso di primi, e proseso di si bo ke yama e trapa, trapa tambe. Hallo. Ken tin olive oil na nan kas? Nos tur, toch? Zeta di oliva. E proseso pa krea zeta di oliva ta kuminsá kaminda e kunukero ta kita for di e matanan e olivanan. Anto kon nos ta yama e olivanan na e momento ei promé ke bira un zeta? Fruta. Zeta no por eksistí promé ku e fruta bin. Hallo, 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 hallo. Olive oil no por eksistí sin olive fruit. Si bo bida no tin manifestashon di fruta, anto riba no tin base pa papia mes di unshon. Si no tin fruta, kon bo ta yega na zeta? Ah, no, mi ta bai bypass e, no, mi ta bai. Kikoi? No. Mester di fruta. Promé ku bo papia di unshon. Papia den lenga kuantu ku bo ke, djawe te mañan. Pero si bo no tin fruta, bo papiamentu di lenga no tin zeta. I en ta kibra yun yugo. Shelu ta keda ku un zip grandi sera. Te ora bo laga bo mes wòrdu prosesá. Dios no ta hasi wega. I'm so sorry. Dios no ta hasi wega ku e kos akinan. Dus bo por pinta kos manera ta masha ungí, pero nos ta bai wak si hende nan bida tin sanashon, tin liberashon, si tin kambio, si tin kiko e ta. Kuminsá karga fruta promé. Pasobra sin fruta no tin base pa kuminsá e proseso pa produsí un unshon. Kon no tin. Despues ku e olivanan wòrdu reuní for di e mata, e konukero ta bai awor den un proseso pa limpia e frutanan di oliva aki. Pasobra e tin ku perkurá ku no tin ni shushi ni impuresa den nan. Dikon? Pasobra si tin shushi i impuresa, e ta daña e zeta, e ta mancha e zeta. E zeta ta bai tin pik, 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 kosnan raro den dje, kosnan straño den dje. I asin ki bo tin hopi kreyente i asta ministronan di Dios ku ta bypass Evitá e proseso di limpiamentu, di saka impuresa, i ki ta pasa? Nan zeta ta bai ta un zeta yen di shushi den dje, impuresa i mancha i kosnan asina. Si nan ta ungí, si nan ta prediká, si tin milager i señalnan i asta milagernan, pero na kaminda nan ta kai. I nan ta trese reproche na e kurpa di Kristu. Pastor, di unda bo a saka e kos akinan? Dos Pedro unu, versíkulo tres. I djei nos ta kue sinku bin abou na dies. Papiando di fruta, fruta, un otro palabra pa fruta ta karakter. Sin karakter, e unshon no tin kaminda di tene, wanta, e por flui dor di dje. Mester di karakter. Dos Pedro unu, versíkulo tres, i djei nos ta kue sinku bai na dies. Serka di kla, serka di kla. Truli, truli. Nan wak na ingles aki banda, NLT. Komo ku su poder divino a duna nos algun kos ku ta pertenesé na bida di santidat. No, tur kos. Dor di e konosimentu berdadero di esun ku a yama nos pa medio di su mes gloria i ekselensia. By His divine power, dor di su poder divino, God has given us everything we need to live a life, a godly life, a life that pleases Him. Tur kos ku mi mester pa agradá Dios, El a duna mi. Mi tin'é. E ta den bo. E ta den. We have received all of this by coming to know Him, the one who called us to Himself by means of His marvelous glory and excellence. We have it, nos tin'é den nos. Anto abou, dor ku nos tin esaki, awor e demanda ta bin. Tin un demanda, versíkulo sinku bin abou. Kiko ta bisa na sinku? In view of all of this, kiko ta all of this? Bo ta yená di gloria, bo ta yená di poder, bo ta kankan di e unshon di e Spiritu di Dios den bo. In view of all of this, make every effort, hasi tur bo esfuerso pa respondé na e promesanan di Dios. Anto e ta kuminsá bisa bo kiko bo tin ku hasi. Ya? Asina, añadí na boso fe, birtut. Na boso birtut, konosimiento. Na boso konosimiento, seis. Dominio propio. Aki den tin problema di dominio propio. Ban sigui lié. Perseveransia. Santidat. Santidat. Bo wak? Dios kier santidat. Na boso santidat, kariño fraternal. Na boso kariño fraternal, amor. I wak ke ta sigui den ocho. Si e kalidatnan aki den Si, si e nan ta den boso i ta, wak ei nan, oumentando. Dios no ke pa bo keda sinku aña pasá e mesun kos ainda bo ta e meu hende. Bo no ta hasiendo nada pa. Anto den versíkulo sinku, ken e ta bisa tin ku hasi kiko despues di a risibí tur poder? Versíkulo sinku ta bisa bon kla, Bosnan hasi tur esfuerso. Ya? Awor, p'e mesun motibu aki tambe, hasiendo tur ah, na ingles. Supplement your faith. Dus e ta bisa ami, suplementá bo fe ku e diferente pasonan aki, kualidadesnan aki, trapinan di kresimiento, kon bo ke yam'é? Ni nan ta yam'é tur sort di kos awendia. The point is grow. Grow. Grow up. Versíkulo ocho, ban bek akinan. Dus mi tin e responsabilidat di manehá e simia aki bon. Si e kalidatnan aki ta den bo i oumentando, nan lo no laga boso keda inútil ni sin, ata e palabra atrobe, sin fruta den e konosimiento berdadero di nos Señor Jesucristo. Ban sigui bai ban nuebe, ya. Pasobra esun ku ta falta e kalidatnan aki, promé kos ta siegu. Bo no ta wak e kosnan dilanti bo. Di dos ta, bo no ta mira leu, di mes pasobra bo ta siegu. I bo ta lubidá loke Dios hasi pa bo. Tin hende ta trata Señor bèrdat. Nan a haña manera un Alzheimer spiritual. Bo sa bo sa anda come ta manera nunca e muri pa bo na e cruz. Nan ta recrucifica Jesus cu nan actitud, cu nan manera di pensa, nan manera di haci y cosnan asina. You cannot do that. Y dies. P'esey rumannan, sea ainda. mas diligente pa ta sigur ku el a yama i skohe boso, pasobra tanten ku boso, tanten ku boso ta praktiká e kosnan aki, boso lo no trompeká nunka. Duna Dios gloria awe nochi. Djeinan mas a ke. Djeinan mas a ke. Djeinan e ta bini. I kon nan ta kai? Ta skibí, pero nan no a laga e tata, ni e tatanan ku Dios a ordená ariba nan, tatanan spiritual, pa drenta i dil ku nan mancha, nan impuresanan, e shushinan ku tin nan ku tin wòrdu kitá. Djadumingu mi no por a prediká e pida ei, paso mi ta usa hopi bia mi mesun ehèmpel i mi mesun bida pa evitá ku hende ta bisa, sí, e ta pa ken el a tira e palabra. No. Ora, awor aki mes, mi a trese un palabra serka boso ku boso ta skucha den un ora, un ora i piko. Mi ta kai lat tur ora di mes. Pero, tin bia su preparashon ta tres pa kuater ora. Pero no ta dis e preparashon di tres pa kuater ora, esei mi ta pone riba papel. Pero tras di e tres kuater oranan di preparashon tin un bida. Tin un bida ku ta studia, tin un bida ku ta biba e bida, tin un bida ku ta hasi tur esfuerso pa ta un ehèmpel. Tin un testimonio, tin un proseso, tin tin algu ei tras. Nos no ta zomaar zomaar ta kana brrr bin aki nan so, no. Ya? Dus bo tin ku. Dus ora e hendenan aki ta sine, ta trese kosnan sigui dilanti, nan ta e tatanan spiritual, e mayornan spiritual di e kas, nan ta wak den bo djaleu, mancha, ploi, shushi, impuresa i kosnan ku no ta bon. E mihó kos pa hasi ta, Pastor, si bo mira un kos ku no ta bon den mi, djis bisa mi. Bisa mi. Pero otronan ta bini kontrario. He blas. I bo ta holé djaleu. Antes esei ta un hende ku bo ta bisa bo mes na e alturanan aki, keda asina no, pasobra kiko mi por yuda bo kuné si bo ta yená di bo mes asina hopi? Bo ta komprendé? De echo, si mi bisa bo, e ta dis bai bira mas pió. Ya? Dus e kone ki tambe tin. Dus mester wak e kone ki bon, pasobra p'esei tin un tera riba bo kabes. P'esei bo tin ku komprondé ku bo ta un simia, bo bida ta un simia. E bounan tin un proseso. I e tera riba bo enanan ta hendenan ku Dios a pone pa papia den bo bida. So bo tin kosnan ku bo tin pa ni kuantu aña bo tin, ni kiko, nada. They need to be able to speak to you. Na trabou mes e kos ki ta asina. Dios a permití mi papia den bida di mi empleadonan. Awe un ta na Kazachstan den e mesun posishon ku mi a laga ora mi a sali di refineria. Pero nan a bisa bo e mucha hòmber aki no ta spiritual mes, pero el a komprondé ku si e keda pegá banda di mi, anto e hasi esaki, loke e ta mira den mi, no mi foutnan, so mi ta tin hopi, pero su ment, su bista no tabata riba esei, su bista tabata ta pa krese, pa bira mihó, pa lanta, pa no keda kaminda e ta. El a keda henter ora bou di e kokodèk ta frega. I mi mihó m'a dun'é. E ta bin ku un rapòrt. I mi ta puntr'el, pa wak te na unda mi por hib'é. M'a bis'é tende, m'a wak bo rapòrt, kon bo ke pa mi kijk na? Honestamente òf manera bo kier? E di, no, no, honestamente. Wèl, su promé rapòrtnan tabata bin blou bai bèk kòrá. Paso mi mi ke play boss? No! Mi ke yud'é. Mi ke pasa loke a kosta mi tur kos pa yega kaminda mi a yega. Mi no kier pa e tin bai pasa e meun dolónan. Mi ke pa e yega liye kaminda mi ta i e bira mihó ku mi asta. I esei ta pasando tambe awor akinan. Si esei den mundu ta wòrdu komprendí, kuantu mas den e iglesia? Esaki mi no ke men ku mi sa mas ku tur e bèbè, mi no ta papiando dje kosnan ei, mi ta papiando di gewoon un simpel, doodgewone principle di paternidat i yunan bou di e paternidat. That's it. I si mi no sa un kos, mi ta buska un hende. Make sure bo sa kon e kos ta, pa bo bira mihó ku nos. Pa bo bira mihó ku nos. Nos no ta aki pa primi trapa hende. Klaro nos ta hasi eror. Ora ami ku ta hopi pashoná i mi ke saka ekselensia di tur kos, ta bai tin momento ku ami ta i bringa ku bo un tiki. So bo ta bin ku bo trastu ku bo kona, mi ta kue bo trastunan para nan skrik di bia. Si bo permití mi. Pero si no, antes mi ta ta bringa ku hende, awor aki mi ta dis, It's okay. E ta bon asina. Danki. Bo ke pa un pastor ta asina? No. Ya. Ami no por ta asina tampoco. Manera awe, tin un hende basta difícil pa deal kuné. El a hasi un kos ayera, ami ku mi kasá ta papia. Bis'é òf no bis'é? Sí òf no? Bis'é òf no bis'é? Asina nos a keda, bis'é òf no bis'é? Ta bai want'é, ta bai. Ami no, ami no. M'a kue un kurashi, Spiritu di Dios a mand'é un mensahe. Wow, gloria a Dios, el a want'é. El a tum'é, el a bin bèk i di, Sorry, mi no sa ki a pasa mi ku m'a hasi e kos. E humildat, m'a keda mi di, Señor, gloria a Dios. I algu bon ta bai sali dje nan. Pasobra e aktitut a habri shelu. I awor Dios por hasi algu. That's it. Danki pa e aplauso i mei nan. Aki nan mester. Sí, no pa mi, pero aprobando e bèrdat ku e mensahe aki ta tresiendo. Right? Exactly. I don't need no applause. I just need God to smile at me. That's it. En bèrdat, e ta hopi inkonfortabel ora un hende ta kuminsá bandi bo, piki pieu. Ah, ku un pinsèt e kòki no ta bon, esei tampoko no ta bon, esai tampoko no ta bon. Ta fastioso. Ya? Pero e ta worth it. E ta bale la pena. So mi ke zeta i mi no ke un zeta manchá. Ami sigur mi no kier. Dus laga mi pastor papia den mi bida numa trankil. So ami no ke hasi un pocho pocho di e yamada riba mi bida. Si mi aki, e ta bai saka e grandesa ku Dios a pone komo propósito. Asina simple ta. Dus laga e tata spiritual nan i Dios Tata hasi nan trabou riba bo bida. Hebreonan diestres, diesshete ta mustra esei bon kla. Laga nos les'é atrobe. Hopi biaha nos ta les'é, pero nos ta les'é atrobe. Hebreonan diestres, diesshete. Mi a desviá un ratu di e liña pa kaba. Mi mester a kaba kaba, pero somehow esei. Hebreonan diestres, diesshete, si mi no ta ekiboká. Yes. Obedesé boso lidernan, yes ma'am, i someté boso mes na nan, pasobra nan ta tene warda riba boso alma, komo esnan ku lo duna kuenta. Kon bo ke pa mi duna kuenta? Ora mi bai den mi orashon pa bo, ki bo ke pa mi bisa Dios di bo? Esei ta den bo man. Laga nan hasi esaki. No ku kram, ku goso, no ku tristesa, pasobra esaki lo no ta bentahoso no pa e pastor, pa bo, pa bo. Mi tin ku raportá di bo den shelu. Kon bo ke pa bo rapòrt sali? Na kòrá? Na shimaroks? Wèl si. Un pida mas nos ta kla. Finalmente, una bes e fruta a wòrdu kosechá i limpiá, e ta bai awor e proseso di pressing, the pressing, crushing. Tur kos den e fruta ei ta wòrdu pirmí i e ta wòrdu poni bou e preshon te ora zeta sali. I un hende no ta gusta e proseso aki. Ken ta gust'é? Ami no. Niun hende no ta gust'é. Pero ya ku mi ta den dje, bo hasi el e bon. Niun hende no ta gusta e proseso di crushing, pressing and squeezing. Pero e resultado ta bale la pena. Zeta. Zeta. Ya? Dus e primimentu di e frutanan ku bo tin ta produsí unshon. I e unshon ei ta kibra yugo. E unshon ei ta habri shelu. E unshon ei ta pone Tata papia. Woo! Dus, let your flesh decrease so that the anointing can increase. Laga e karni baha pa e unshon por subi. Aleluya! Asina simpel. E ta tuma, rumannan, segun kalkulashon ku mi tin kinan, 20 fruta di oliva pa produsí un ons di zeta di olijf. Dus, por ta den bo kushina, bo tin un bòter di dieseis ons, e ta tuma 320 olijfi pa produsí 16 ons di zeta. Dus bo mester hopi fruta pa zeta. Bo ke hopi zeta? Wak pa bo tin hopi fruta. Bo ke un unshon ekstraordinario? Sabararabararababa prrrr wuu! Wak pa bo tin hopi fruta kargá na e mata einanan. Amen? Paso ta hopi primimentu, crushing ku squeezing mester bin pa e zeta sali. Aleluya! Bo sa anta aki si? Pastor, di unda bo a sali ku e kos ei? Ta un kuenta ku bo a hinka den otro i nan bo a hinka e bon den otro. Salmo 105, versíkulo 16 bin abou na 19. Esaki ta dis un di e bòshinan. Salmo 105, 16 bin 19. Esaki mi pastor a siña mi. Mi ta broma kuné awor. El a manda un hamber. Ken a manda e hamber? Dios a manda e hamber. El a manda un hamber na unda? Riba tera. El a kibra henter e provishon di pan. Sa ki Dios a hasi? Padam! Wak versíkulo 17. I el a manda un hòmber nan dilanti. Ken hòmber ta? José, kende a wòrdu bendí komo esklabo. Einan e squeezemento a cuminsa, e pressmento a cuminsa. Zeta tin cu sali fe bon. Sound effect. John, bo pone echo den. No, Dion, Dion. Dion pone effect. Nan a lastima su pianan cu bui y su nek nan a ser'é den heru. Wak 19 awor, wak e bòm akinan. Te ora. Te ora. Ata e mashin di près aki. Ata e mashin di produsí zeta aki. Te ora ku su palabra a wòrdu kumplí. Te ora ku e palabra di Señor a prueba ku e tabata tin rason. Kua palabra? E soñonan ku el a haña fe komienso di e proseso. E gai aki ta tin fruta, pero e tabata kla. E gai ki ta tin fruta, pero e mester wòrdu prosesá. Dikon mi ta bisa ku e ta tin fruta? Yun momento el a faya Dios. E ta ta arogante, yòn, falta di eksperiensia, inmadurá, pero e ta tin fruta, e ta stima Dios. Ora e kasá di Potifar a bin riba dje, e bisa, Drumi ku mi no tur dia, drumi ku mi no tur dia. E di, No way, José, this José no, this José run! I José a kore bai. Na joki el a kore bai. Pasobra ami si no ta bai daña mi proseso ku bo. Mi no ta bai peka kontra mi Dios, i mi no ta bai falta e hòmber ku a konfia mi den bo kas. Mi ta riba tur kos. Abo ta e úniko kos ku e no a duna mi. Mi no ta bai mishi ku bo. Fruta! Dios ta tin fruta na granel ku e por a jus te ora. Te ora. Mi kasá di, enough with the drama. Te ora e zeta, te ora e unshon, te ora bo ta útil, te ora e grandesa den e simia ei manifestá su mes. Lesa Génesis 37 bai te na 50 i piko, te na final di Génesis. I bo por mira den palabra, den proseso, den aktitut, den tur kos kon e hòmber aki di un dia pa otro tabata kambia. Di un dia pa otro e tabata kambia. E arogante, falta di eksperensia, e inmaduro ku tabata tin, ku asta a desbaratá su famia fe otro. Dios a us'é pa uni e famia bèk na final. Proseso. Proseso. Te ora, te ora e palabra di Dios a prueba su mes di ta bèrdat. Ken tin palabra awe nochi ki den nan? E palabra i lo prueba bèrdat. Sí, pero kòrda ku tin un proseso. Keda bon den e tera i nanan. Laga raisnan bai abou i despues laga e bambu bin ariba. Bambu anointing. Amen. Karga bo frutanan na granel. No worry kiko hende tin di bisa. Wak pa bo tin fruta pa Dios por primi. Pa kada 20 fruta, un ons di zet i unshon. Wak pa bo tin hopi fruta. Si bo no tin fruta etòl, buska pa produsí fruta. Bai den su presensia, bai den su palabra, entregá bo bida, no mitar, un kuart, un kondishon, no, inkondishonalmente, pasobra asina el entregá su bida pa bo aki na e krus di Kalvario. Amèn. Gloria na Señor. Laga nos lanta para, rumannan. Pregunta. Tin pregunta? Un hende di ta koe hasi tin, no tin pregunta, ta koe hasi tin. Tin pregunta? Anyway, esaki lo tabata e mensahe di djadumingu meinta, pero mi ta kere mamanan lo aprecia e primimento, e squeeze, e crush. Esei lo ta te ultimo dia. Guarda e batita. Anyway. Gloria na Dios. Anyway. Laga nos ora. Mi ta kere awe nochi, e prome kos ku nos tin ku hasi ta wak unda nos kompromiso ku Dios ta. Wak unda nos kana ku Dios ta. Saminá bo mes. Bo ta loke Dios kier pa bo ta? Kontestá den tur honestidat. Si tin kaminda pa drecha kos, drecha kos. No warda. Bo no sa si bo tin un mañan. Bo no sa si bo tin un mañan. Bo no sa. Tata, awenochi, bo palabra un bia mas awor gelòs. Bo palabra a bai ku e meta pa yega na e kurason di e yunan di e kas aki. Nos ta ora, nos ta ora ku e kurason ta tin e tera korekto pa e simia di e palabra aki por a penetrá i por muri i bira un produkshon di bo palabra poderoso den nan bida. Señor Dios, awe nos ta pidi bo pordon. Kaminda nos a faya, kaminda nos no tabata loke bo a yama nos pa nos ta. Nos sa nos yamada bon bon, nos sa kiko bo ta pidi di nos i nos no a pone e 100%, nos a pone un 80, otro a pone 10, otro a pone 50, otro a pone 99.9, pero bo ke 100, 100 afgerond, mas ku afgerond, 100. I awe nochi nos ta bin bek na bo. Repentí i entregá. Repentí i entregá. Ata nos aki un bia mas. Señor, nos ta entregá nos mes na abo. Si bo mester ripití e mesun palabranan ku mi ta menshonando aki, hasié ku mi. Tata Dios, mi ta entregá tur kos awe. Ata mi bida kinan. Manera bo a entregá bo bida, asina mi ta pone mi bida disponibel den bo mannan. Hesus, hasi di mi bida konforme bo boluntat. Lanta mi den bo kamindanan. No laga mi lòs. Kana ku mi. Siña mi di bo kaminda. Prosesá mi. Ma mi ta manera un Hosé òf un Josefa ku frutanan na granèl, pa ora mi wòrdu pruebá, mi produsí bon unshon ku ya ta den mi kaba, wardando mi entrego na abo plenamente. Señor, sigui ku mi, pa asina ki nan bo plan pa ku mi bida resultá den e nòmber di Hesus. Bayendo kas awor akinan, Señor, nos ta pidi Bo Bo kuido, Bo amor, Bo protekshon i Bo bendishon den e nòmber di Hesus. Danki un bia mas, Señor. Amèn i amèn. Gloria na Dios. Danki, rumannan. Hopi bendishon pa boso. I tur esnan online tambe. God bless you.